Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, хӀакъикъаталда махлукъаталъулъ пикру гьабун, цинги цоги-цогидаб жоялъулъ пикру гьабун, гьеб кутакаласан лъикӀаб жо. Амма рес гьечӀо инсанасда жаниб рекӀулеб чирахъ букӀичӀо. ХӀакъикъаталда нижеда чанги херай гӀадан йихьула, чанги мадраса лъугӀарав чиясдасаги миллион нухалъ гӀибадатги бугей, Аллагьасдехун юссиги бугей. Щай гъоб гъодин бугеб? Щайгурелъидал тӀоцебесеб иргаялда Къуръаналда жаниб буго аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун абулеб: «تراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون», абун. Дуда гьел рихьулел ругила, Бичасул авараг, духъ балагьулелъул, амма гъозда мун вихьулев гьечӀила. ГӀемерисев тӀалиб тӀохьухъ балагьи жив вукӀизе бегьула кӀиго куцалъ. Ал-Имаму ШафигӀиясул цӀалулаго дица, ал-Имаму ШафигӀиясдехун рокьигун, гӀишкъугун бугевги букӀизе бегьула, гьадинго цо учёный хӀисабалда востоковедаз гӀадин цӀалулевги букӀизе бегьула, кӀиго куцалъ. Нижее цо интересный къиса бицана, гьаниб Хасавюрт районалда бугев чачаназул росулъ мажлис гьабулаго, Рамазан абун вас вугоан гъова, цо дагьал санабаз Сириялдаги цӀаларав. Гъос абуна жив Сириялда инегӀан Буйнакскиялда вукӀанила жив цӀалулев, цо херай кӀудухъ долъ квартираялъе рукъги кьун. Хадуб дой кӀудуца жив мутагӀил вукӀин лъайдал гӀарац босичӀила абуна дос. Гъой кӀудуца жив вахъизавулаанила мутагӀилум руали как ахӀизе бащдаб сагӀаталъ цеве. Нужеца хал гьабе, гӀелму цӀалулев мутагӀилум херай кӀудуца вахъизавулев вуго бащдаб сагӀаталъ цеве тагьажуд базеги ва гьединанго руали как базеги. Фахруддин Разияс абураб буго, гьев ккола «МафатихӀул гъайб» абун 10 том тӀехьалъул хъварав чи. Фахруддин Разияс хвезегӀан цебе абулеб букӀараб буго, нижее дарсида цо нуха МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицухъе, дос цо херай гӀаданги цинги йихьун, жинца абунила, БетӀанла, гьай гӀаданалъул гӀадинасеб иман кьейин жиндиейин абун. АсхӀабзабазул заманаялъ гьез дин къузалги, жамабиги, жамгӀу жавамигӀалги, бухарабиги, гьалги долги гӀемер жо гъоз цӀалун букӀичӀо. Амма Аллагьас гъозие кьураб фитӀрияб иман букӀана. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, жодоца иман лъеялъ жал лъугьана, гӀемер жоялда хадур жал рутичӀониги, Аллагь жодое жанисан ицц кӀанцӀизабуралъ. СагӀд бин МугӀаз, разияллагьу гӀангьу, жив 30 сон бараб махалъ исламалде вачӀарав, 36 сон барав чи шагьидлъарав вуго. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир хӀакъалъулъ абуравги ккола, СагӀд бин МугӀаз хвеялдалъун Аллагьасул гӀарш гьанкӀанин абун гӀемер буххиялъ, ай жив гьаб дуниялалдаса доб дуниялалде вачӀулев вукӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб.